Belako doh beyo. Oh, berhenti doh. Berhenti belako doh, tak buh doh. Jale ni tak molek. Ha, pah beyo baru ni bunyi khaba keno elok bubut lagi. Kok keda make nasik tengoh hari bule Ramadan. Pah beyo tahu dok ore kito, kalu tak poso beyo, ha, keno duk berene lah air ore poso. Ha, keno duk dale daroh, dale nanoh, dale najih demo. Pah beyo ni tak ado poso, paka mati rayo. Hak ni lah teruk. Iyo, pah beyo nok wak geno dio mati esok, beyo nok wak geno? Ha, beyo tak denga ko hadih dio royak? Beyo nok wak geno, dio keno duk mai berene lah air liur, dale daroh, dale nanoh demo. Nok wak geno dio mati esok? Wak rakit. Ni dah mok dah bate pise, mace dek sano boleh sebut wak rakit. Ore dio takdok ilmu ni kecek buleh beyo. Ha, tu kalu kecek denge hok nok sengajo beyo, jatuh ugamo jadi mertak. Saro tu lalu lah, hei. Ni tak apo lah beyo tak reti. Dio tak reti, dio tak reti kecek, nok kecek apo? Takut tu. Ni nok kato kelopok pun kato, tapi kalu ore reti duk kecek lagu tu mertak, jatuh ugamo. Pah jatuh ugamo buke bunyi ko boh nyo lurau. Oh, buleh banyok ni ale ni. Tak besa doh aku baya 8,000 banyok. Ha, tak apo doh kalu tu. Nok wak rakit tak leh beyo. Pah pulok ni mati tu lagi doh. Ore kito selepah daripado mati tu ore kato doh. Demo sak ni susun mayak kito. Demo lepah pado kape susun mayak kito gi tane di liye. Apobilo demo tane tu demo pacak baco teleking tak apo lagi. Kalu demo duk tunggu rama apo demo jijok nak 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 demo paling belake kelik. Apobilo senyak tapok kaki tapok selipar ore mengata kito kubo, situlah tepak sapa mari di antaro duo malaikat. Ha, mari nok soal kito. Pak dio mari sapa tu ore baru mati dio mari soal lalu doh. Ha, man rabbuka, dio tanyo sapo Tuhe kamu. Pah kalu kito amale banyok tak apo lah amale kito tulung jawab. Kalu kito takdok amale beyo, oh, nok jawab tak leh. Hak seko lagi godel peng pukul pungga dio pulok lah samo salah tak. Selai tu tujuh pentalo mi korek naik nge kuku tanyo semula. Kito tak leh jawab godel semula pulok. Pah beyo nok wak gano, amale takdok. Patut diseda doh beyo tobak teriok lah wi banyok. Ha. Air mato kito keluar denge kerano kito kesedare di atah diri baik pado kito duk teriok denge kerano duk gilo ko tino. Ni dok kalu ohak dekat teriok denge bekok mato-mato. Kalu hok takdok semaye ni dok, takdok nok tobak pah bilo lagi beyo. Lak samo matohari beyo tu maghrib doh, buke sah asa doh. Wah, aku patoh banyok. Ha, pah beyo nok wak geno? Hai, aku pese doh, tapi jale ni uka aku kiro, aku tahu tu aku doso banyok. Pah beyo wak geno? Aku pese kajak pa aku tu lah. Kalu aku mati, aku suruh dio bukuh nge kain putih hok buruk-buruk. Hok geno boleh suruh bukuh nge kain putih hok buruk-buruk, ha? Aku kiro kato, ha, bak demo gi tane, demo kelik, malaikat mari tengok kato, ha, hok ni buke tanyo doh, make kain putih buruk doh mati lamo doh. Dio lagi dio nok dalih tu je tu. Awok yo nok apo kubo berasak sungguh. Akhir-akhir pese cucu suruh tane sekali nge kerih nok gomo nge malaikat jugok nampok. Oh, yo bek ni doh ni suruh tane sekali nge pong-pong. Aku tak leh tebang. Ai, ai, beh. Oi. Ha. Ambik kito wak kuba dio. Aceh ni baru bengang ni lebih pado lembu ni. Ore penamo ni, wak yoh ni akhir tu, mulo-mulo dio malah dio nok wak ore ni, dio nok wak lembu, tapi tak cukup tanduk wak ore hudoh-hudoh. Allah kuak saing kalu muak dah aku. Ado aku demo nok wak lembu tak cukup tanduk mung pun buke demo nok wak ore. Apo nok wak apo? Mulo demo nok wak kuih tak cukup bulu wak ore. Cik. Ado lah tak cukup, tak cukup je bulu. Dio pun gi pegu nge lembu, tak pegu nge beyoh ni, semih denge lembu lah. Ha, kalu ore ngaji balaghah tak panggil ore dok, tak panggil mih, tak kato serupo. Kalu nok wi dale lagi, mung ni lembu. Ha, gitu. Bodoh telajok ni. Nah, siapo bodoh? Lembu lah bodoh, pah beyoh pun bodoh, dio pelago tasybih tu je tu. Ore panggil baco sabah tepak serupo je timbe bodoh. Lembu tu bodoh ni, bodoh. Main ore tak ngaji kecek ikut deh. Kecek ikut deh noh. Beliau royak kato lembu bodoh tak ni. Lembu ni cerdik pado ore Malaysia lagi nok royak wi kito tilik sifat zohe dio bodoh. Kalu tilik sifat batin dio cerdik pado ore. Ha, siap. Sabik ipo jadi gang bawak ya. Ih, bakali dok ngaji ambik ilmu ni lembu ni. Wak yo ni ambik lembu wak tok guru, ambik bengau po. Beliau biaso royak, beyo, tok guru mano ado cerito kato kuro buleh terbang. Tak tahu bagi aka dio beyo. Oh, biaso ke kucing tumbuh tanduk. Ado ke lembu cerdik? Lembu ni patak segalo bengau nok royak wi. Dio baca bodoh dio pegu ngan lembu. Dok, lembu cerdik. Dok, lembu bengau. Lembu cerdik, lembu bengau. Apo namo kato lembu bengau ado dalil dok, Said? Ha? Pandai dok kato lembu bengau takut dok tuduh dio sajo tak dok alase. Ado. Apo royak ni? Doh mu kato lembu bengau, bengau di mano? Mu tunjuk dalil mari ku nok tengok tu. Amboh kito tuduh tah lembu, kito tuduh tah bare nate ni, tak dok tuduh lah. Lembu bengau. Mano dalil? Ha, dalil dio bodoh, dio tak tengok biar dio nok nambah ibu tu. Ha, tu hidung dio leh dapek, dah tadi siung dio bungo tahi bau busuk lah gelebeh, mulut naik langit, patak bengau dah. Tak bodoh lagi dio siung bungo tahi busuk lah gelebeh, mulut naik langit. Hei, hak tu buke dio bodoh, hak ni sabit kato mu keno jelok make heater basuh perut. Hak tu main ni kesukaan sergo dunio, hawa nafsu dio lagu tu. Buke dio bodoh, lembu buke dio tak kena, buke dio tukar punggung ngan patak dio kena, mati dak itu dio make upuk kok punggung. Dio tak kena. Ni tak dok tukar, dok make upuk kok mulut situ lah. Apo dah kena dio siung balik bungo tahi. Ha, bau busuk nak gelebek mulut balik lain. Tu buke dio busuk. Main ni kesukaan sergo dunio dio lagu tu. Kito manusio ni tak po lah, Said, jari kito lembut. Ha, kito petak, kito gaga pun tak po lah. Tepak lek-lek tu dio tak pedih. Pah lembu kuku dio kerah. Ha, nok tahu ado ke dak weh kesukaan hawa nafsu sergo dunio dio. Kalu dio tek dengan kuku dio, kan kenah dengan ibu dama-dama. Kalu dio gaga ngan tange, lalu tu dio gi kedak tengok. Ha, dio gi kedak tengok ngan mato, cerak kato kak ado, dio tahu kato, ni tempat kesukaan dio ado weh. Senyum paling kelai dio, senyum bengau. Ado jugok lembu senyum weh. Weh, ado jugok lembu suko. Wak yo ni akhir semoh hai lembu. Dak bengau, ya hidup kerakan. Mai baloh ngan ore kerakan lagu ni. Dak, tak dok kerakan. Kalu lembu cerdik zame dulu tak leh dok sakut ni, heret nolok wak galo ngah. Wah, belum ado Kubota lagi. Dio dok galo padi, lembu lah. Pah kalu cerdik bos weh nok sakut ni lari ke mak beloh. Ha, buleh raso locak naik bukik ni. Dah lok dio sakut. Apo dio ni heret nolok bukik tak letih. Wah, wah. Ha, ni main pilih tonyoh lah. Hei, tu buke dio bodoh ni aku nok royak wi mu reti atek buko atek mato hati ni. Tu nok royak kato menate panda beri manfaat kepado tue. Nafaat ke mano? Ha, nafaat ke tue. Tue sakni tu dio nok balah budi baso tue, dio tak dok roh jale ni lain. Ngan kerano lembu sakni tu baso dio, dio nok menyako, dio nok pegang cok tak leh. Lalu tu dio kato tue sakut dening heret, atah tekok aku nok heret nolok mu wak padi, balik tanoh mudoh cedung. Buoh buleh mu make, jerami hak lebih buleh jadi upe aku ni, ore panda toat ke tue. Tak supo ngan Malaysia, Malaysia ni dak. Balik tue wak kito jangok kekah, tapi tak panda teringat budi baso tue, tak supo lembu. Lembu ingat budi baso tue, ore dok. Hak mano tue lare, hak tu kace. Hak mano tue suruh, hak tu lah dio tinggal. Ha ni nok royak tu ore bodoh pado lembu tu. Kamu tengok ado ke lembu dio setok buluh wak tuke dio isak kayo? Mu biaso tengok ke? Said bodoh setaro dio pun dio tak make dio bagai mabuk. Tak supo ore, ore hak mano hak reh hak tu kace. Ya Allah.